ning number 19 Mattias Netshotel. Samal ajal kui Eesti koondis paneb ka avaviljärr pallimängu, peamine probleem see, et ei saanud kiiresti mängu sisse Eesti. Aga nüüd eelmaal võimalus kaugelt lüüa, tuleb ka hea löök, mis läheb, maandub küll väravais üles, aga Eesti on saanud lihtsama loosi. Vaatame selle olukorra kõigepealt ära, Eestilt löök ja tuleb ka päris hea löök. Suurem võimalus edasi saada. Nüüd vaatame selle olukorra ka ära, Tšehhi pall kasti ka ja on võimalus ka löögile minna, tuleb ka löök, aga seal on palts sellist palju energilisust ja kiirust ja voolust mängus on. Tšehhi uuesti nüüd kannaga antakse passi siin ja tuleb ka löök, aga selle taga postis mööda. Saadaks nüüd minema keskel ka juba löögi koht, tuleb ka löök ja tuleb ja löök läheb posti ja jätkuolukorras ei saada hästi pallile pihta ja tuleb veel üks võimalus ja see läheb üle Eestile siit, aga nüüd Tšehhi uuesti halb palli kaotus ja tuleb ka löök ja Vetkali väravas maandub see pall ning Tšehhi saab täpselt sama maade nagu esimeses mängus juba 10. mänguminutiks. Skoori avatud ning 1-0 eduseisu. Postis noolimas palli. Nii, Kristali pall. Leiab ka paltsi pea üles, aga see läheb napilt üle värava. Kes kellega kaasa läheb, aga nüüd Tšehhid saavad uuesti liini taha ning 1-1 silmitsi ollakse. Nüüd tuleb ka sööd kõrvale Vetkal, aga see löök jõudu taha ei saa. Ning seega Tšehhid mängid lühikesega lahti. Pall kasti, igatahes murtakse kasti ja pall endiselt kastis lahti ja tuleb ka löök ja see läheb üle värava. Ristal eelma suunas, seal on ka Limberg. Nüüd võimalus Eestil ja tuleb löök ja läheb posti ja jätkuolukord ja see läheb samuti mööda. Minemas aga Tšehhi mehed said sinna jalad vahele ning nurga löök, aga Eesti uuesti mööda paremat äärt. Ja seal uuesti Tšehhid vahel ja uuesti Tšennakov proovib ja jälle ei seekord oli see. Limberg hoopis. Tšehhi vasakule äral uuesti. Meid otsa joont tuleb terava pallkasti ka. Ja nurga löök uuesti Tšehhile. Ja nüüd Tšehhidel võimalus. Paremal äral on mees vaba ka. Mees on kastis ka ja tuleb ka löök, aga Vetkal saab seal. Kõik on heade klubide kasvandikud. Nüüd peale löök. Nurga löögist, aga Vetkal. Tšehhid teevad vasakule ära, hästi ära. Tuleb kasti suunast ka. Kas tuleb ka löök? Tuleb löök ja Vetkal ei ulatu selle palli ning Tšehhi saab 2-0 eduseisu. 32. minutiks ning number 18 Kristof Čižek suurendab Tšehhi eduseisu kahe väravaliseks. Kuidagi lihtsalt see olukord. Praegu Tšehhid. Uuesti Tšehhid vasakule äärel. Ja leitakse mehi. Hästi leitakse. Nüüd on löögi koht ka, aga üritatakse veel teha. Ja tehakse hästi ka ja tullakse niimoodi kolme mehe valt läbi. Lõpuks Vetkal saab palli kätte. Ja kas tuleb veel üks löök? Ei. Paremas säärde. Uuesti mööda otsa joont. Senderlus kasti tahad sooni ja Vetkal sai näppe vahele, tõesti sai küll, jah. Ja mängitakse see ka lühidalt lahti. Löögi koht ka lüüakse peale ja seal on jällegi palts vahel ning veel üks võimalus ja uuesti blokk ees, seekord Limberg. Nüüd senderus tahad sooni, seal kerkitakse kõrgele ja kerkitakse hästi ning samal paremal äärel. Sama parem äärel, mis need tegelikult päris hästi toitis esimene poolaeg. Ja nüüd pall lahti ka ja tuleb löök ka ja vaja ja mängu tagasi sisse saada. Nüüd Tšehhid eksivad ja eelma saab palli. Leeb ka Kristel. Kristel tegelikult löögi koht ka ja lööb, aga sealt saadakse blokk ette. On tal mees sees. Otsib löögi kohta. Lõpuks leeb Kristeli. Kristelilt ja pall kasti ka, aga varjund ei saa sinna jalga vahele. Nüüd varjund jätub Nigulale. Nigula otsib kastis ka ja varjund ei saa jälle pallil pihta. Aga varjund teeb head kaitsetööd. Lõpuks siiski Tšehhid saavad uuesti palli ja nüüd on kehvasti palju taga ruum, vaba ruumi ja Tšehhid murrab kasti ka ja tuleb löök ja siit tuleb kolmas. Siit tuleb kolmas ja nüüd on küll
pidu tšehhide uuel lahti ning mängu saatus on otsustatud. 3-0 seisu vormistab Florian Visna ning lõpptulemus. Ja sellega on ka tänane kohtumine lõppenud. Kas hakkan olla? Tšehhi võidab 3-0.